Enak ya? Enak enggak? Gak gatel. Bilang sama sih. Gak gatel. Tadi awal-awal sama 7 hari gimana bos? Suweri pamit. Suweri ya? Yo. Suweri. Kok diwogrok-grok kan? Yo. Kayak ono riye. Ono rine. Udah berapa obat batuk ya diminum? 4 botol? Iki mau langsung setengah botol lah. Waduh, setengah botol ya. Istimewa. Sampai ngantuk pamit. Sampai ngantuk-ngantuk. Racunan obat. Saking mangkelin. Emosi. Bismillahirrahmanirrahim. Lah rasane, guys. Mantap ya. Enteng. Ya apa? Enteng. Enteng ya. Wis gak jengkong ya. Gak jengkong kayak mau. Gak kayak. Titik. Oh, memang gak gitu. Tapi tetep ya, tapi ini gak tetep ya. Gak begitu gatel misalnya. Mantap ya. Batuk 7 hari. 7 hari. Ini bos aku lagi masuk angin, guys. Ini perlu diterapi. Fokus di bagian dada. Intinya dia itu masuk angin, guys. Ini teknik pembenahan. Lu kok iso metu angin ini? Oh, iya, iya. Perut anu sebau mual Enggak, Pak. kembung. Luwe, Pak. Oh, luwe lapar karena dia tidak mengejar duit. Dia tidak mencari duit tapi nominal harganya. Nah, ini buat aku. Duit yang mencari saya, Pak. Duit yang mencari dia sehingga saking banyaknya sampai kena batuk nih, guys. Ini baru yang keluar setan duit ini yang baru. Gereng-gereng, guys. Wah, ruwet. Oh, ruwet, guys, ruwet. Gak apa-apa. Lagi. Rasanya apa? Cek Pak Mit, tentu Mas. Gak berubah tetep botong ya. Dan kalau makan dong mau Lumayan. Tahu. teknik ini bisa kita pergunakan biasanya kalau orang dulu ini udah derah perut atau pembenahan di bagian peredaran perut atau WC ya, WC-nya manusia ini. Nah, dulu terkenalnya kalau orang dulu golekno dukun bayi kok iso anu bayi kok iso didukun. kurang ini karena dia terserang bukan masalah cari
uang yang mencari dia. Jadi aliran darahnya itu uang terus. Buat napas gimana? Ya bos, komennya bos. Sinar masalah. Enak. Sampai kepentut-pentut. Pokoknya kecirit, pokoknya kecirit guys. Gitu tahu sampai kepentut-pentut guys. Batuknya hilang, lah ini dalane sing mburi papret-papret guys. Ini ki teknik apa Pak Mit? Teknik golek duit. Tetap sama prosesnya perenggangan tadi karena faktor tumpuan anatomi tubuh manusia itu pada faktor kaki. Tadi itu orang tuh merasa namanya sakit batuk, sakit gigi, sakit perut, tapi termasuk sakit nggak punya uang. Nah ini apa-apa. Buat napas, los, napas. Lumayan dari sana sudah jegal-jegal. Guguknya metu. Guguknya sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dulu mantan anggota tentara Vietcong guys, lah ini pelarian ini. Mengarahkan Amerika. Oh lah nah. Dulu anggota saya Kopral Dani itu. Kopral Dani. Sama Kapten Jack gitu. Oh, Kapten Jack ya. Sersan Bambang. Anu iyo boy gimana tuh papa ini duduk Kembung Pak. enak ada apa Mundur. Wuji ya.
ke atas tempat. Alhamdulillah genderuwe metu. Jos genderune ilang. Oh. Mantap.